sini, ini loh ini, nih tangkapanmu nih. Nih burung kecilnya ini, Timi, sini, come on, ini, no. Ayo, tuh. Tapi jangan dimakan, kasihan. Kamu udah nangkep ini, jangan dimakan. Ini terlalu kecil sayang, jangan. Ya, diobatin dulu tuh. Ini, sayapnya luka nih. Sayapnya luka, jangan sayangku, jangan. Jangan ya. Ntar tak kasih ayam aja. Jangan ini, jangan. Ini masih kasihan, masih kecil ini. Udah ya? Ya, oke. Tak lepas lagi ya. Tak kasih obat dulu ya. Ya, ntar tak ganti ayam aja kamu, oke? Ya.